Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, smr siq bala 23 nan. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, noeqtmq taq-eu jeq bijav laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 19-anr nae 25-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Khoermirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Yeqsur shirdan-euq baqdanae muiqdui shawrdui dui-eu jawrduq lafkhoer aqdui khaqduq ni urler nya lar-euq ma. Saqpar lawkaq nyiq pav-aer daef-eu garma pyeuf-eu garma yawshuif tiq kanr aqyawf shardanr-euq mae. Saqpar lawkaq khoer-aq, aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq nymr-anr haw-eu pyav-eu huiqdui dui-eu pirma tiq ghaq aqdui jawr-eu ma. Khoermirnae, dawrcoeni ghae-eu nuima hawr-eu zifdan ni ghae-eu jan-eu jeq anr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawqpae aqdui jif urler kar-eu. Iqbax-anr khanqlanr-eu jeq biciq shawr ghaq-euq nuima hawr-eu, shawrjaev ni ghae-eu ircuf nae biciq shawr ghaq-euq ghawrmawr lafkhoer aqdui jif urler kar-eu. Aqdui nae janduq taq-euq noeqtmq-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer mrbyan naeqlaf taef-a laer aqdui jan-eu ma. Aqcawq-anr ghoer nya gaqnya-awr yawmuiq jeq mrnya ni, aqdui tiq ghaq tirghaq khanrkhof-awr ngaeqghae kar-eu. Aqcawq lof-aer maqghae ni, tiqkawv lof-aer tanqdzoer-awr uqduq tanq-eu gar heu hmq maqbyaer ni mr davlef kar-eu. Sanqpaq Miqyaer yarkhaq darle-eu arnan dawqpae paele-euq nawmaf siqluf mawrluf-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Yawqnan navluf ngar kharya tanqpuq-eu jeq-anr ngaq-euq nuima bi ga ka-ir laer ngar noeq-eu ma. Aerkhawf, aqbur tiq ghaq-euq paerkhanq maeqshi paw boftaq-euq arbof khoerbof-anr hawmawr ngae, ngaq-euq nuima ga ka-ir shaw nya. Aqjox-aer boftaq-euq nga laer aernar, heu-aq, nuinoeq yawawq deuq noeqtmq-eu gharduq pyeuf-eu ma laer boftaq-euq mae. Ngeurmae laer ngar teulof-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-awr, teunav nav-aer awqlar lor. Maqngeur nar-aq, ngar aqdzawq argan gan-eu tsawrhaq pyeuflar lor. Yanrpaq-aer ghae nga laer noeqlar-eu khoer-anr nae, ngaq-euq nuima noeqbanq noeqlanr lef-awr nuima cawv duidui lar nya. Mirtsaq heusiq-eu khoertav daef ngae, aqdui heulof-aer noeq-eu khoer-aq, tsaq ma laer noeq-eu khoer, maqtsaq-eu noeqshaq paq-aer ghae-eu jeq khawf pyeuflar nya-eu uqtaf, yawqha-anr yawqha mrcae cae lar nya-eu jeq khawf dovlar nya-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif-anr noeqtmq-eu jeq-aq, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq heulof-aer dovlar nya-eu mae. Miqyaer-euq lafkhoer nuima zifdan ni taq-awr daef nar, Miqyaer aqdui-anr mirtsaq heu khoertav daef ngae, aqdui-euq daefzir-anr tsawrhaq yawqghaq navluf zmqmawf-eu loq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Heqbyaer-euq sanqbof bof-eu ghaq aer-eu, aryaer huiq-eu marjawv ni ghae-eu jeq-aq, aqdui nae janduq taq-euq noeqtmq jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer mrbyan naeqlaf taef-a laer aqdui jan-eu ma. Miqyaer-euq Jarlif dawq-anr jan-eu ghaq, maqganr maqyanr-aer ghae-eu tsawrhaq maqngeur-aer, dawqpae zifdan jav-eu mae. Aqdui Yeqsur Kali-anr noeqtmq-eu jeq-aq, Miqyaer-aq tsaq-awr dawr-eu ghaq mae laer aqdui noeqtmq-eu lafkhoer, aqdui aqyawf-anr anaeq ngae, yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqyawf bibyan lar-eu gharduq sarjax zif-eu gaq-eu ghaq mae. Paerkhanq khoerkhanr-anr boftaq-euq lof-aer nawr haw-eu nga. Nuinoeq yawr awq-eu tsawrhaq pyeuf-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq Jarlif-aq, yawqjawr navluf zif-eu mae. Mirtsaq khoertav gar mrluf-eu yawqjeq navluf-aq, byov-ir sav-ir jir nya-eu jeq taefmae. Aerkhawf, Miqyaer-euq Jarlif dawq-aq, marmar ni ghae-eu jeq pyeuf-awr, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar nya-a. Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni daef-eu jeq-aq, tiqjawr-iq maqpav maqshav ir-eu uqtaf, aqdui-euq daefzir-anr aqmyanluf lavsuf shaq-eu jeq maqjav-a. Povlaf paqlaf-euq maqbaw-aer, aqmyanluf zif-eu, mqmir heu byov-ir jir khawf, maqbyov ir-aer zif-eu Miqyaer-euq dawq. Khoerngae nymr nae aqkar kar zir keuv, maqpar lar-aer zif-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr zawr maqaer gaq-eu lafyaq khoertav bimawr laf. Dawqmaeq jawrgar yadaq-awr, lafyaq khoertav yangeur. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mrngaer, ngaq-anr zawr maqaer gaq-awr, mqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv, lafyaq khoertav bimawr laf. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Povlaf paqlaf-euq maqbaw-aer, aqmyanluf zif-eu, mqmir heu byov-ir jir khawf, maqbyov ir-aer zif-eu Miqyaer-euq dawq. Khoerngae nymr nae aqkar kar zir keuv, maqpar lar-aer zif-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr zawr maqaer gaq-eu lafyaq khoertav bimawr laf. Gawqmaeq jawrgar yadaq-awr, lafyaq khoertav yangeur. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mrngaer, ngaq-anr zawr maqaer gaq-awr, mqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv, lafyaq khoertav bimawr laf. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Gawqmaeq jawrgar yadaq-awr, lafyaq khoertav yangeur. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mrngaer, ngaq-anr zawr maqaer gaq-awr, mqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv, lafyaq khoer maqpov.